kuj txhob ua kom tau me nyuam mos liab mas. Cuaj leeg los yus yuav los yus txhob ua kom muaj me nyuam mog. Yus kuj ua si xwb txhob pub muaj me nyuam los as. Yog Dalas yuav tsis tau yuav yog ob tug peb tug. Koj tsis pom Kaus Loos lawv los Dalas lawv yuav poj niam yau tas lawm. Ok, peb mus saib Tshav Mib lub tsev na. Tshav Mib yuav ntaus hlau rau peb saib na. Ua nws ua hlawv kiag tam sim ntawd xwb. Tshav Mib, koj puas muaj cov riam koj ntaus tau? Cov no koj muag los? Nqa tau riam mus tim ub na yom? Muab check in xwb ces tau yom? Koj muaj ib rab rau kuv. Ua, yuav kiag koj rab xwb. Kuv thiab. Ok, no yog Tshav Mib tsev na. Peb los txog lawm. Ok. Dude, you need to cut the weeds. Tshav Mib, mow the lawn. Hey, be careful. Ua zoo no, nkaug taub hau ne na, saib zoo na. I see a rat in there. No, just kidding. Wow. Tshav Mib lub tsev na. Peb tus Dalas Tshav Mib superstar. Peb nyiam saib nws cov movie kawg. Haib tiag tiag os. Es koj tsis muaj ib rab li los? Rab kaug xwb. Ntaus kiag ib rab tam sim no li ntawd na. Ib hnub mam tau. Kuv muab 10 nas this rau koj ntaus ib rab xwb na. Neb puas xav thaij kom Tshav Mib ntaus kiag? Lwj nyob nrad. Tab no mas koj ua no yawg hlob tab no ua no qheb peb xij os. Qheb peb xij os. It's a multi-purpose Hmoob night by Tshav Mib. Oh, that's per design. Kuv xav tias yog floor no. Txhob txwm ua qheb peb xij vim yog. Koj muaj tswv yim kawg na. Qheb peb xij los tau, tsuav nqaij los tau. Check out his place. Look at these kids over here. Nej ua dab tsi os? Nej ua si los? Nej cov toy ntau kawg yog, nej muab cov tsheb ntau kawg. Los los. Saib hov nej tsev puas tau? Ok. Xauj ntawm qhov rooj no xwb. Ok, ok. You wanna go inside? Los? Ok, mus hlej os. Los? Saib mas, saib mas. Tom no yog dab tsi? Tom no yog txaj pw los? Nyob zoo, thov txim os, peb los saib nej tsev. Koj tus ntxhais los? Lub tsev no puas tsawg hoob pw? Peb pw no puas yog? Lub caij ntuj no ces nej ua cas rauv taws xwb los ua cas? Khiav tau hauv no los? Haib kawg mas. Es ib lub tsev zoo li no puas tsawg yog yus ua na? Lub no ces, lub no nyiaj ces yog ua xya meem lub no. Xya meem los? Muab xam mas xya meem, nej cov nyiaj Amelikas mas ua li ntshe ob phav. Ob phav. Kawg na, peb los saib Tsham Mib lub tsev no yog one of the bedrooms. Tus niam yau yog. Hais cov no, no yog cov duab puag thaum ub peb ua xuas liab, es muab thais cia ua plas vas xas. Ntawd twb yog koj sav? Thaum koj tseem khov kawg na. Koj tsis tuaj Vaj Pov tuaj company lawm. Tuaj company. Ua plas vas xas cia. Es nej nyob li no, nej tsis ntshai tsam puas muaj nas tsuag los yog tej ntawd? Nas tsuag, nej nyob mas muaj nas tsuag mas nej mus yuav cov tsis no na. Cov no coj cuab ces nas tsuag tuaj noj nej cov nplej. Daig ntawd. Cov ko yog cuab nas tsuag los? Zoo kawg yog ntawd na. Es lub ntawd yog tsi, fais fab los? Ces nej siv fais fab ne nej tseem tau them ib hlis ib hlis puas yog? 100 npam. Cov niag neeg tom tej lawv tuaj nrog yus xiam fais ces ub, mas them ntau. Zoo kawg mas. Nej puas muaj taub yees rau? Taub yees puas yog? Zoo kawg mas. Live on Dej Dawb. No yog Tsham Mib lub tsev na. Hnub no mas peb lucky kawg los ntsib koj, peb tsis paub tias koj nyob no na. Xav tias los saib tij laug Ntxawg lub tsev tod tab sis mas tseem ntsib koj no, zoo siab kawg mas. Alright, what a treat. Pab ib Tsham Mib yuav ntaus hlo rau peb saib na. Mus thaij ib nyuag pliag ntaus hlo. Peb tsis tau pom rau lawv ntaus hlo li na, ces seb ua cas lawv thiaj ntaus tau. I was hoping he would have a small knife for me to buy, but nws tsis muaj cov knife lawm. Koj hais koj ib mas kawg peb kawg noj li xwb lauj. Ok, tsis tau ntau, kuv saib xwb tau. Los, ok. Es rab no ne? Rab no ces koj muab rau kuv xwb mog. Coj mus saib xwb hos, hais tias rab no yog Tsham Mib rab no xwb, dab riam dab tuag. Kuv ua tau ib rab rau hauv lawm tab sis mas coj cov riam mas kuv muag rau cov neeg uas lawv txhoov qaib nram Koos Thej, ces muag rau lawv txhoov qaib xwb. Koj puas muaj ib rab es koj siv hauv tsev es koj muab rau kuv? Kuv mam yuav ntawm koj. Hais tias no yog Tsham Mib li na. Ok, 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 ntau ntau ntau. Alright, this is Tsham Mib in action. Ntaus hlo, Tsham Mib na. Ua puas nyob? No xwb yog. Alright, here, show me. Go stand over there. Ua no ces exercise ntag ho. Tau koj kab ua luaj li os, koj niaj hnub tuaj rub no ne. No yog Hmoob technology os. Thaij ntawd. Yooj yim xwb, kuv ib sab tes xwb. Muaj cov loj tshaj no. Ok, ces muab riam, koj twb muab daim hlau rau hauv los? Ua kawm liab los? Ok, ok. Ib hlis no koj ntaus tau pes tsawg rab riam? Ib hlis no mas ntaus rau 6,000 mas ntaus tau mas xya rab yim rab hos. Cov Hmoob uas los sab tim nej los twb los yuav ib rab, yuav ob rab. Muaj ib aib los yuav ib rab 1 pham, muaj ib aib los yuav ib rab 2 pham. Ib niag yuav tau ces ib niag poj niam, niag txiv yuav tau ces niag poj niam tias, yuav tau no koj txhob coj mus pub yog tseem Nplog hab no niag poj niam. Niag poj niam hais no niag txiv saib koj thiab, kuv mas tsis pub li os, wb nqa mus tsev os, wb nqa Chav Mib cov riam no mus tsev na no ces ob niag txawm nqa lawm. Ob niag txiv no hluas yam neb. Ces nqa coj mus saib no ces cia yuav tau ces nqa lawm ob tug ntawd. Yooj yim rau koj dhau. Lub koj mas nws muaj cua. Ua koj muaj kab tsib ntau kawg yog? Noj, kab tsib no noj tau. Kuv li mas txhob txhawj ne, tsis tshua. Ua no ib lwm nej saib. Kab tsib ua na. Tshav Mib ntawd, saib cov no, lus Meskas hu cas ne yom? Ntaus hlau, iron, blacksmith, blacksmith, yeah, yeah. Tso hauv ntev mam li, nws mam li liab, ntaus tau. Ntev los? Ces ib pliag xwb yog. Wow. Kawg na, tsis tau pom dua li na, kuv thawj zaug xwb. Ok. Ready lawm ces koj rho los ntaus peb saib ntag na. Tsis tau liab os. Li ntawd los. Es koj cov hlau ko koj yuav qhov twg los? Pawg lug xwb los? Koj tus ntxhais hauv nws tsis kawm ntawv los? Ntxhais yau los? Es tus ntawd tsis kawm ntawv los hnub no? Yus. Koj yog theej no tsis saum zoo thiab, thiaj li tsis liab. No pob ca xwb. Tsis liab. Tsis liab, thiaj li zoo mas tav no mas yaj tas. Yeah, go stand over there. I wanna do the. Kuv tias kuv ntaus ces kuv ntab ntawm xuas ntoo no xwb yog. Tsis looj nab looj tes thiab tsis looj qhov muag li os. Ntau los, ntau los. Zoo kawg li os, ua tsaug na. Wb saib koj rab riam soj. All right, I'm gonna get a souvenir knife from this guy. He's a legend in the Hmong movie industry. He's gonna sell me one of his knives. Nej txoj khaub ncaws tom ko hab yog? Haib kawg mas. Es nej puas muaj lub ziab thiab? Nyob sab tod los? Ces ntxhua no tas ces ziab sab pem. Rab ko mas haib kawg mas. Puas muaj rab me zog thiab? Rab no xwb yog? Ok. Ntawd mas. Hey, let's look around over here. Nyob zoo, peb los saib nej cov tsev os. Tsis ua cas, zoo kawg li mas twb tsis paub hais tias nej nyob no. Peb los saib twb los ntxawg lub niag tsev nrad no ces los tseem ho los pom hais tias Tsham Mib nej nyob no ces zoo siab kawg li rau qhov peb mas peb nyob tim Meskas mas peb saib saib Tsham Mib los cov movie na ces peb zoo siab tias los ntsib nws. Tsis ua cas, tsis ua cas. Xauj mas. Tsev Hmoob os. Tsis, peb ces thaum ub peb pais Meskas ces thaum me me ces tsis paub li, tsis tau pom tej no li na. Tsuas yog pom lawv ua movie xwb ces tsis tau los txog. Ces zoo siab hais tias los pom lawm. Zoo kawg li mas. Ok, no ces txaj pw ces no ces tseem txaj pw xwb yom? Tsheb thiab. Es nej puas tsawg leej nyob lub tsev no? Los, ces no ces yog chaw pw xwb yog? Li ntawd los? Zoo kawg mas ua tsaug nej tseem pub peb saib nej cov tsev thiab. Peb cov no ces pais puag tim ub thaum me me ces twb tsis pom tej no. Yug teb chaws no, yug Nplog teb tab sis mas peb mus tim ub ntev na ces. Es nej los nyob no ntev lawm? Kuv tus yawg Cua no mas nws yeej nyob ntev lawm tab sis mas ib yam kuv tus tub yuav tus ntxhais no ces tsaib no ces kuv tsis yuav kuv ib txiv kuv muab nrauj ces koj ho khiav los nrog lawv nyob no. Kuv tus me tub ua niag txawm khiav los caum yawm txiv ces pom li yawm txiv lawv lub tsev me me aib no ces nkawd nyuam qhuav los hab ces tsis muaj nyiaj ua os ces txom nyem ces tias lam nyob yawm txiv lub tsev me me ua ntej tso no ces nws ob niag los ua ntej ces kuv tus muab kuv niag thaub nrauj tag ces kuv khiav nrog niag nyob no. Ces peb qhuav los nyob lawm npaum mas rau xya hli no xwb. Yog hais tias twb peb nrhiav lawv nyiaj ces mam muab lub no rhuav mam muab nws ua kom loj zog no na. Tab sis xyov thaum twg mam muaj nyiaj thiab. Nej nyob tid mas nej li nyiaj muaj muaj nqes yom mas me me los nej ua lawv ntau ntau yam ho peb nyob teb chaws no ces nyiaj tsis tsawg nyiaj tsis muaj nqes yom ces koj muaj tsawg tsawg ces koj ua tsis lawv dab tsi li. Es nej nyob no nej ua hauj lwm dab tsi? Ua liaj ua teb xwb los? Nej cov teb nyob qhov twg? Ces mus ua zog nag hmab xwb los? Mus yog tias peb yuav cog nplej noj thiab yuav cog zaub noj los ces peb mus chauj mab li ces xwb ces koj ua kiag ib phaum tag ces Koj mus them nyiaj rau lawv ces siv lawv tej me teb ces ua tag koj cov qoob ntawd tawm. Es mus xauj ib zaug ntawd pes tsawg? Chauj ib zaug lawv muab ib laij no 1000. Los tab sis mas nyob ntawm daim teb no dav mas cas heev ne puas yog? Daim teb dav dav nyob ntawm yus ua, yog yus yuav ua tsib laij no no ces yus them 5000 rau lawv. Ces yus yuav ua 10 laij no ces yus kuj yuav tau them ib vam rau lawv thiab. Ces nej nyob no ces nej tseem tau tsav tsheb mus tod mus ua teb ces rov qab los. Rov qab puag nram khej na, ces peb mus chauj muab li ua ces peb mam rov qab los pw pem no. Ho yog tias peb tsis muaj nyiaj ces lub caij peb ua nplej siav tawm tag ces peb mus ua zog xwb. Peb mus ua zog khawb lawm li qhiav. Khwv kawg os nej. Khwv mas ib yam tias tsis khwv ces kuj tsis tau noj ne os. Kuj yuav tsum pais ua zog haj li tau noj tiag. Pais ua los ces tau ob peb npam ces coj los yuav zaub noj yuav khoom siv no xwb las ces ua tsis tau tsev nyob. Es nej cov no hub tsau dej los? Thauj dej. Dej nag. Es ua li cas cov dej thiaj mus tau rau hauv? Qhov no nws nyob siab lawm, tej zaum ntshe tus yawg Cua ntawd nws yuav los cia qhov no, nws puas tuam ciam dej. Ces tsis tau siv los? Hauv yeej tsis muaj dej los? Es neb cov dej ne? Peb cov dej peb tsis muaj na, peb tsis muaj. Nej siv nram kav dej ntawd xwb los? Es cov dej ntawd los qhov twg los? Yawg Cua lawv tom puag pem roob pem lauj. Pem roob kwj ha ces lawv muab cov kav peb no pes txuas ces los ces tsis tau them nyiaj li, tsis tau them qhaj dej li. Ces cov dej ntshiab ntshiab xwb yog ntawd na. Zoo kawg. Tau los? Ok, ok, zoo na, zoo na. Ok, ua tsaug na. Rab no kuv rab riam tshav mib na. Mus txog tsev ces kuv coj mus dai saum phab ntsa saib hais tias thaum kuv los txog Thaib teb tshav mib muab rau kuv. Ua tsaug, koj siab zoo heev. Tsam leej nqa mus txog tom tshav nyoog lawv muab kev xwb los. Pub kawg. Koj txhob nqa mus rau saum nyoog xwb. Koj muab tso koj lub niag phij xab es lawv muab tso hauv qab plab nyoog ces tau. Es hnub no nej nyob xwb los? Peb tab tom ntim ntim khoom no peb tab tom yuav mus ua zog. Ua zog rau puag Chiang Mai. Chiang Mai, Chiang Mai deb luaj ne. Deb tiag, deb, peb pais ib hmos kaj ntug txog pem. Ua. Ces peb mam li pais muab phab yas vov ces kas teb ces pw. Ua cas ho mus deb luaj no? Ib yam tias thauj kev pem mos qhiav pem os. Muaj ib co Hmoob nyob nram lub teb chaws no nws ua qhiav tsis zoo na. Ces lawv yuav tau pais thauj deb deb puag pem ces ua qhiav haj zoo. Ua, peb caij tsheb pem Chiang Mai los xwb kuv twb deb ho, peb mus ces peb mus txog ces peb sab tshaj mus pw puag lug ib chim ces mam li sawv xwb. Ntawd los. Ces mus nrog lawv khawb khawb qhiav tag ces mam li tau rov qab los tsev ces hnub twg yuav los ces rov qab sau nra, sau nra tag ces no pav tsheb khov khov ces mam los, ces los ib hmos kaj ntug ces txog no. Ces nej yuav khwv luaj. Khwv mas. No rau pem Chiang Mai deb tiag tiag xwb. Deb tiag tiag. Es kuv mus thaij rov peb puas tau? Tau mas. Mus saib, saib nej. Nej lub zom zeb no nej puas tseem siv thiab? Os, ua movie thiab xwb yog? Tab sis mas nej tsis siv yog? Es no yog tsev qaib los? Os, rau nplej los? Wow, what a treat. It's good to be here, seeing this. Ha? Ok, ua tsaug na Tsham Mib na. Tsis ua cas, tsis ua cas, muaj kawg, muaj kawg. What? He wants $20? I'll give him more than that. Oh, where did she go? Phauj, koj mus twg os? Los pom nej ib zaug es muab ob npam no rau nej yuav qhob noom noj mus tom Chiang Mai xwb. Tsis txais, tsis txais. Thaij laiv mas, uas thaij mus rau nej saib tias ub muaj cov Hmoob lawv nyob txom txom nyem. Zoo siab, zoo siab tau rov qab los ntsib nej. Rab phom ntawd yog phom Hmoob los? Phom tua ntses. Tua ntses. Nws siv xib xub xwb. Ces tua rau hav dej, ploj mus mam tua los yog tua saum no mus na? Nws nyob no ces nws kuj txawj tua thiab na, nws nyob no ces pom ntses tawm kiag tuaj ces nws Ces tib tua ces rog. Tus me tub tus no. Tus me tub los nyob zoo. Rab phom koj haib kawg na. Nyiam tua ntses. Nyiam tua ntses los. Nws yuav tshav vib tus ntxhais, tus no yog tus nyab, nws yuav. Tus no koj tus nyab los? Ces tiag tiag mas peb nyob nram khej sis mas nam txiv nws ho haus neeg os ces nws ntaus ntaus kuv na ces kuv nam nyab kuv nam tub niag tsis kam nyob ces ob niag khiav los caum yawm txiv. Ces kuv tias thib no ces nws cem cem kuv ces kuv npau taws ces kuv muab nws nrauj thiab ces kuv haj li khiav los caum ob tug thiab. Ces thaum ub ces nej nyob tom khej? Peb nyob nram khej na. Ces peb twb los nrog ob tug nyob lawm puas mas rau xya hli no lawm. Nkawd tsis tau muaj me nyuam los? Muaj ib tug. Ib tug los? Tus pham pham tod. Tus pham tod los? Ntawd nej yuav npaj mus thiab ces tso nej ua hauj lwm. Es zoo siab tau ntsib nej, ua tsaug na. Muab dej hliv kom yav niag cav no tuag mus kom txhob pab pab los tom no. He's magic. It's to cure eyes? I don't know. Magic. Okay. Oof, ouch. He's not only an actor, he's also a doctor. Ouch. Oh my God. Tus ko yog kos tse? No thaum ub peb nyob hav zoov ces nws suav liab lawv muab lawv tias tus no yog ib tug tshuaj khob qhov muag no. Es khob kos, khob tas qhov muag pom pom kev. Ces nws daim niag liab liab ua hlav no ces nws cob pob lawm. Koj tau kho kuv li hab, qhov muag tsis pom kev ne. Pom kev, kuv niag vauv ntxawg os, kuv niag vauv ntxawg uas nws tuag tod na. Kuv vauv ntxawg txiav nam ces kuv vauv ntxawg tias, ab yawm txiv, yog qhov muag tsis pom kev koj puas kho tau? Kuv tias ua tau koj no ces ua tas ces vauv ntxawg tias, ab yawm txiv, pom kev tiag xav, kuv tias pom tiag no. Es cov ko yog tsi, dej xwb los yog tshuaj? Ib co kua tshuaj tod. Kua tshuaj. No ces koj muaj ib co dawb dawb zoo no ces ya no. Cov no ces yog lawv hu tias yog ib co neeg mus cov neeg phab yaj uas nyob hauv qaib na, qhov muag na, nyob hauv koj li. Tij laug, koj pom kev puas ua? Pas mas li ua 10 a, kho no tas mas pas mas li 10 nas this a. Tej tis mas kab kab li os. I don't know about him poking that thing in my eye. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav mus tau li hos, mas tus tshuaj no thiaj mus tau xwb. Koj li ne? Koj twb ua tas los? Nej peb leeg los? Neb tsis tau ua? Koj kho los? Kho tas ces koj nrauj ncuav qhov koj ib sij plhws qhov muag, sij plhws qhov muag ces koj tsis plhws li os. Los. Ces kaj kaj os. Koj xav ua? Kuv tsis ua, kuv li kuv pom kev zoo. Kuv qhov muag tsis tshua pom kev thiab. Ua plooj plooj ces ua no rau ces nws tsis ua li lawm. Tiam sis mas hais tias cov Hmoob Meskas thiab cov los tuaj puag thaum tseem vais tej tuaj kho. Yog mas. Cov los tim Australia los. I think I should do it too. Oh. Hais nws muaj cov dawb dawb no nyob hauv no ces koj thiaj tsis pom kev. Yaj yaj no. No, I can do it. Qhov no nws tsis mob. Tsis mob los? Qhov no mas nplua nplua li ho. Qhov mas koj xav kom nws lij tas xiv. No mas nws tus tshuaj no mas nws mus kiag puag koj lub qhov muag no, koj tsis hnov tsis mob. Ho lwm yam ua tsis tau, lwm yam mas tej tus pog me nyuam nkag koj qhov muag mas koj cuag koj yuav tuag mas ntshaav kua ntswg kua muag sib qa laim li os. Tus kua tshuaj, tus tshuaj no mas mus mus no los koj tsis paub nrog luag mob, koj xav kom lawv lij tas txiv. Tsam me koj kawm qhov twg los? No thaum ub peb ua Suav liaj, lawv Suav liaj qhia koj saib no, peb hlob lub no muaj cov dawb paug no ntau tshaj plaws. Cov no nyob rau hauv no ces koj tsis pom kev lawm. Tshuaj dab tsi nyob hauv lub khob ko? No tau coj kua tshuaj rau no ces no thiaj kho tau. Ces muaj cov dawb dawb no nej puas pom na? Pom mas. Cov no nej ntsia cov no mas muaj cov no rau ces koj lub qhov muag tsis pom kev lawm. Tus no yog ib tug tshuaj, lawv hu ua, lawv tej Suav liaj zoo nkaus ntawd no tab sis mas nws tsis yog. Muaj ib tug Hmoob na yom, nws pom kuv kho kho no na, ces nws mus nrhiav tau ib tug kaus zoo no, nws tias nws tus yog kaus no kaus, nws coj kho ces qhov muag los ntshav liab vog ces nws tuaj nws hais kuv tias ub Tsam me cas kuv kho lawm cas qhov muag ntshav no, kuv tias ub yog koj ces ntiaj teb no ces tib neeg txawj tag lawm. Rau nws, luag tej no luag paub a, lam tau lam mus muab dab tsi los kho lam tau. Saib os, koj saib tus dej no zoo nkauj kawg no, ces kho tag ces dawb qhov puag ces ua tau. Hauv kuv lub siab, kuv tsuas nyiam koj xwb, yog vim li cas koj thiaj li khiav ntawm kuv mus rau luag lwm tus? Vim tias kuv tsis zoo, vim tias kuv